Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Скажите, пожалуйста, откуда вы к нам приехали, как вас зовут и какое ощущение у вас после посещения реликвии пророка, алейхиссалату вассалям? كنا بقى هابوتاك برحمة الله شطورة الله سيجبوجو هاد نفسك أشين بإيشاسين تلينو كذا نوك كراهرب هاد نباك أدراج إن الشيء والله يجي صوبها قدر جبك نشخا هالشيء كنا سوق إيش بيرتشنجو تانت كذا ونوك ما تليها برو بتخير داغستان سو بتير رمضان عبد الله تبارك ودي بركالبوك إن كل هيدنجو خاصكم نتخير مفتي أحمد حاجي أفندي يستيقي الله رازل هيجي أتليك وديب كربق جهابون يرتشنان قبات شرب هب خلق هادينان هنسان إنجي هب وديب الله سلقت الموقف هب رحمتك نتلي الله سكينة وجو بركات رحمتكم باتيجي كينا وجو هيت إنل وديال هاتل أدب جهابون الله الشعبادة تامون إيمان عقل الحيقون الله يبقى جانب إسلامي نوخل دريد أنك جاريك. Скажите, пожалуйста, сегодня вы посетили частицу пророка, алейхиссалату вассалям. Вы увидели волос пророка, алейхиссалату вассалям. Также увидели и реликвии асхабов. Если сегодня вы увидели бы самого пророка, алейхиссалату вассалям, что бы вы ему сказали? Кин бугунеги Гови хун халхиет ин удиас вакраназмо гибуго ха хадинам бихун кеатуги кутакаб огун осданч арадинаб удия хул божигун госу баракат шелди хулгун зиярат табурол гируго ха Аллах зиярат-ки кабулабеги ха кинязук. Что бы вы хотели пожелать всему Дагестану и всему мусульманскому миру? كنا بقول داغستان خلق أتلي خاصكو وصلاة محمد الأمة تتلقو الله الساقسيقون الله السعبادة بإمعنا قلتايقون يبقروق أجان الله إسلام نوخل دا يريد أن كذرق بلاد السجد أنك يأتلك القنق باتيك الله. Мы тоже вам желаем мира, добра и благополучия. И дай Аллах, чтобы всегда вы оставались счастливыми людьми. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату.